talking to yourself and what you're used to. Don't work on no one else, I'm gonna teach you. Keep you for myself, I'm gonna take you by the hand, I'm gonna walk you to my house so I can hear you. So naive, be so naive, you're stashing money in rupees up your sleeve. I'm gonna teach you. You're never gonna leave. I'm gonna make you understand. There's nobody you can trust me. You're talking to yourself and what you're used to. Don't work on no one else, I'm gonna teach you. And keep you for myself, I'm gonna take you by the hand, I'm gonna walk you to my house, I wanna hear you. Poštovanje, kako ste? Hvala. Ok. Može, naravno. Uđi. Stigao nam je posljednji kandidat, onaj sa najboljim kvalifikacijama. Znate onaj što ima 2 magistarska, puno sati volontiranja, dobra praksa. Da, verte ga odmah na kući. Ok. Izvolite. Hvala. Sretno. Dobar Dobar dan. dan. Kako ste? Super, vi? Snemi. Elvira, da. Drago mi. Izvolite na CV. Nakon što sam vidjela vašu aplikaciju CV, ostalo još samo da vam postavim par pitanja. Najprije, šta su vaše najveće prednosti? Pa najveće prednosti kada radim na zadatku za koji postoji rok, nije mi cilj samo završiti do tog trenutka, nego i mnogo ranije. Tako da dajem svoj maksimum. Također trudim se da stvari budu što prije završene. Mislim da sam jako pouzdana osoba i uživam u poslu koji radim. Recite mi zašto baš ovaj posao? Pa ovo nije samo odličan posao, nego i sama firma i mjesto gdje moje kvalifikacije i znanje mogu napraviti razliku. Pozicija je izazovna i samim ti će motivisati da dajem svoj maksimum i mislim da kao profesionalac... Dobro, hvala. To je bilo sve. Ništa, prijatno. Super je momak, stvarno je odličan, ali kad sam mu vidjela ruke, sad je stavila tako da razočarala sam se. Koga ćemo onda uzeti? Pa ja sam za treći kandidat. Dobro. Ćao. Ćao. It says it all, she's lost control, and she's clinging to the nearest passerby. She's lost control, and she gave away the secrets of her past and said I lost control again. And the voice that told her when and where to act, she said I lost control again. She turned around and took me by the hand and said I've lost control again.
Quiero llorar. Beautiful tango, take me by the hand. Beautiful tango, until you make me dance. How sweet it can be if you make me dance. How long will it last, baby, if we dance? Come to the world, come to the world, and baby, let me show you that.